Estoryae kiti nasaksyak ken padas ko nga adda kay papanan iti guling. Ti krus a simbolo iti inanama, panagbabawi iti basol, panagbalbaliw ken iti ayat. Bunyagan ka, Pacifico Castillo, itinagan ti Ama, iti Anak, iti Espiritu Santo. Amen. Pagmatikan kagayan, adaan kami. Siak ni Pacifico Castillo, Diyos kami. Bing, against sayo tayo tilahotan. Psst! Kokoy, dito ka. Kokoy! Stand straight! Yung ka man laing jelly ko din? Ano di mo kayat? Talaw! Katarina, nadagsen sa launa itinyok kurmo nga karirik na kinkukoy. Maestra, awan karbengan ti siya sino man nga mangumsiti pada na nga tao. Apay nga sabsaban nila. Ado yung tayo tsura yun. Awan mga ayat ti pada. Basal na una yan ti agbalin nga sabsabali. Nagdagsen ti krus nga bakpaklayek. Sa ti ayat. Ayan na pagkasaraka. Nasipit ang langit kitang ko. Ingkapat ka. May karing ayat abay naipaida. Diyos ko, matungtong kwenta. Apay kastiti nagpanagak. Apay nga binaymayandak. Kukoy, kung natin ang santuan na Biblia, amin na tattao or anapay ti abilidad na, ket na parswa iti ladawan iti Diyos. Apo, patibkerem ti pamatimiken ka, ita ken itiag na nayon. Kukoy, dispensanem kiti nasugir mi. Guling-guling manan! Intayo, nagisagana! Fiesta na! Agaramit tayo basik yung nagluto tayo dudol kakapsat. Pagbumadil na ka! Malamang ka, balik ka nga pagpulutan kita. Kasasabong na pagbukat, iti bulan iti April. Kasasabong na pagbukat, iti bulan iti April. Kitain tayo, iti kinatao, babaen iti kinadalos, ken kinalitaw iti puso na.
Kordero ti Diyos, sikat ang mga kat katagitipas basol itilubong. Kordero ti Diyos, sikat ang mga kat katagitipas basol itilubong. Kordero ti Diyos, sikat iti mga kat katagitipas basol itilubong. Ni Pacifico Kukoy Castillo tinagbalin nga instrumento nga nangranyag ti mata dagiti bulsek nang ten alingaw-ngaw iti tuleng nang paikis kadagiti umel ken nang ten inspirasyon kadagiti kakabsat tayo nga kaawan panakabalin.